Ya karleuh. Nyoe kheueh dalam bahasa Imam Ghazali neupeugah, "Jawabul ahmaqi as-sukutun." Jawabul ahmaqi sukut. Jinaweueb ateueh ureuëng nyang kureueng akai kheun keu geutanyoe, nyang droe Arab, nyang droe makna ahmaq, nyang basa Arab jih ulok-ulok. Tutoe ureuëng ulok-ulok nyang teubiet watée nyoe pakri, sukut, taiem. Bék tapeusabe, meunyoe pih gata taseuôt lagée nyang ka ikheun lé ahmaq, fa anta ahmaq, droe keuh pih ulok-ulok. Ya, tahu, oh? Hét tajam babah rumoh ngon tabakri. Bék tajam tanyoe nangko. Tiga dia peue ga nyoe keu jih, eh? Nyan sama dengan nak, saban dia nyoe putih, nyoe kureueng cit. Tapi cit sukut. Andai kata bak barang nyan hana terganggu ngon agama. Tapi barang nyang ka terganggu bak agama, nyoe hana jeuet taiem salah. Meunyoe taiem salah di ateueh barang nyang ka meuganggu ngon agama, nyoe kon geuh até geukheun, teutapi nyoe adalah barang nyang jeuet keu reuloh. Pakon karena jeuet keu reuloh, karena rida di ateueh buet salah leubeh-leubeh di ateueh keuluwarga, itu geukheun jih dalam bahasa agama bukon dayus, eh? Dayus nangko. Ureuëng hana peduli keu keuluwarga, hana pun. Pun na icok na gadôh teuka po basa dan nangko. Ha, nyan hanjeuet nangko. Ha, hanjeuet sagai-sagai lagée nyan nangko. Jadi jiduek haba jih, meunyoe memang kon agama terganggu, seunang-seunang mantong bak tanyoe, kén-kén nangko. Tapi meunyoe ka agama ka terganggu, nyoe hanjeuet seunang-seunang. Ha. Nyoe juga dalam kalimat nyoe, bahasa nyang neuungkap lé Imam Ghazali juga, bahasa teuga gét keu nyoe nangko. Ureuëng teupeubengéh han beungéh, manistughdiba falam yaghdab, neupeugah. Ka ipeubeungéh han beungéh nangko. Nyoe ureuëng nyoe leumo. Ureuëng teupeubengéh beungéh, nyoe ureuëng nyoe pungo. Toh teucok na. Seutôt jih jeuet keu leumo, seutôt nyoe jeuet keu ureuëng pungo, toh seutôt. Beungéh, leumo. Han beungéh, ureuëng pungo. Toh teucok. Peuduek teuk, agama nyang diganggu, rumoh tangga geutanyoe diganggu, han beungéh, leumo nyan. Teutapi kreueh babah bacut beungéh, pungo geutanyoe. Dimang lagée? Ha, nyan mana ni? Ada hai teurimang 100, bék bak 100 hana ni. Mudah-mudahan, baina-baina geutanyoe nyoe pane mandum teugot dan kon makam ka tinggi. Tapi lah inilah alam tu. Nah.